Hey, daut jeft sea interessaunte Menschen un vondoag well ekj die eenen väastalen, dee veleicht krakjt soo derchjeit, waut du un ekj foaken derchgonen doonen. Un daut es Petrus. Petrus, daut wia eene Persoon, dee haud aule Sorten Wunda beläft, dee es opp daut Wota jegonen, dee haft daut selfst jeläft, woo hee mank aule Schwierichkjeiten äwa daut Wota gonen kunn. Un dan haft hee oba uk Momenten jehaut, wua hee Jesus veläajnen deed, wua hee daut veläajnen deed, daut hee een Jinja Jesus wia. Un to gooda Latst kjemt daut oba rut, hee es Apostel jeworden. Hee es eene Persoon jeworden, waut mank aule Lenda jereist es, waut evangelisieet haft, waut Menschen erreicht haft, waut Kjoakjen jegrunt haft. Soo, vondoag well ekj die froagen, en waut fa eene Situation best du? Foaken go wie derch een Tol derch, un ekj well die Moot moaken. Lot die nich unjakjrieen. Go opp de Wal nopp, soo aus Petrus deed, un bliew doa bowen. Bliew doa bowen. Hool diene Secht aun Jesus Christus un bekjan Jesus aus dien Rada. Bekjan daut, daut du een Kjint Gottes best un Gott woat die hieren. Gott woat fa die doa sennen. Un ekj spräakj daut ut äwa dien Läwen. Sieekj Gottes Jäajenwuat. Sieekj Gott aus Voda. Dee woat die leiden un dee woat die Krauft jäwen, no väaren to gonen un nich opptojäwen. Mucht Gott die säajnen.